ka na inoe di gampông. Putra? Putra ka peugah Chandra? Memang lôn aku salah, Ayah. Seubeuna jih kah paleng jujur, Chandra. Meutabu péng bak jalan han kacok, Chandra. Tapi pakon rahasia nyan kasöm bak ayah? Ayah hana rela, Chandra. Beutôi, Ayah. Tapi baroesa di saat Ayah peugah haba ngon lôn, neupeujodohkan lôn ngon Fira, lôn pengen ungkapkan, lôn neuk peugah bak Ayah. Tapi han mungken lé. Hana kusangka, Chandra. Di sebalik daripada kebaikan kah, kejujuran kah, rupanya nyan ka balah kepada ayah, Chandra. Chandra, Fira gadis tulen nyang kujok bak kah, Chandra. Tapi tega até kah, Chandra, untuk kapeukeucewa ayah. Ayah, seubeuna jih kon lôn nyang salah, Ayah. Ayah hana Ayah teupeue kiban cerita seubeuna jih, Ayah. Chandra, duek nyoe. Ceritakan bak ayah nyoe. Kiban cerita walaupun kesal, Ayah. Ceritakan bak ayah nyoe. Peugah babeh bak ayah nyoe. Ayah ingin deungoe. Seubeuna jih, Ayah, inong di gampông jipasah lôn, Ayah. Karena watée nyan na ureuëng nyang iri keu lôn, na ureuëng nyang dengki keu lôn, hingga jijebak lôn. Maka jih lôn jipeunjara. Jipeunjara trok 5 thon. Jadi jih hana mungken, Ayah. Jih sidroe aneuk inong dan aneuk ikana. Hana mungken han ék lé theun. Sampai-sampai jipasah lah lôn karena lôn ka thon-thon lam peunjara. Maka jih baroesa lôn jak keunoe, Ayah teumé lôn. Chandra, kah bék berbelit kata-kata kah, Chandra. Peue kah nyang cre jih atau jih nyang pasah kah, Chandra? Jih nyang pasah lôn, Ayah. Karena lôn jijebak masa nyan, Ayah. Dan nyang peureulée Ayah teupeue, lôn ka na aneuk saboh, Ayah, aneuk agam. Jadi baroesa cerita jih aneuk agam nyan ngon mak jih jijak keunoe, troh keunoe. Jadi jinoe hubungan lôn ngon Fira hana leupah, Ayah. Maka jih watée Ayah pakat meurumpok, lôn peugah eunteuk, lôn peugah singoh. Bék sampai Ayah teupeue. Cuma nyoe hana mungken, Ayah, lôn meusulet tapi-tapi. Harus lôn peugah. Pakon Fira hana kapeugah bak ayah? Pakon hana kapeugah bak ayah? Putra nyang kasöm nyoe, seubeuna jih ayah cukup sayang awak kah bahagia nyoe. Memang beutôi, Cik Nasrul. Beutôi. Memang péng nyan péng gét that-that. Na geutulông lé Ahmad Juli nyan. Tapi insya Allah, lôn pih akan lôn jak bak gobnyan, lôn lakée modal saat bacut. Dan lakée doa bak Allah beugeubi. Beugeubi ya Teungku ya Allah modal keu lôn beu. Ngon lôn meuta rezeki, ngon lôn meukat ya Teungku ya Allah. Meunyoe nyan péng gét neubi ya Allah beugeubi keu lôn siat. Meunyoe péng brok dak neubi. Amin ya rabbal alamin ya Allah, ya Allah. Ti jinoe bah lôn jak laju keudeh bak Ahmad Juli. Ahmad Juli langsung meurumpok, hana meurumpok ngon laén. Nyan. Ya Tuhanku, ya Allah. Neubri ya Allah beuna rezeki keu lôn. Beugeubi keu péng keu lôn, keu modal ya Tuhanku, ya Allah. Lôn meukat pulang jeuet ya Allah. Neubi ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Chandra, mulai jinoe droe ka harus tanggung jaweueb neuk. Karena droe ka na aneuk. Walaupun inong nyan ka lheueh ka cre, tapi darah daging droe ka hana pisah daripada nyan neuk. Lôn mohon neuk, Fira, ka tulông neuk. Bang Chandra bah iwoe keudeh u gampông siat. Walaupun singoh pakriban cara jih balek lom keunoe, nyang untuk sementara watée harus kawoe. Harus kawoe ka lôn aneuk. Kajok biaya keu aneuk tanggung jaweueb. Jangankan di donya nyoe, di Yaumil Mahsyar juga tanggung jaweueb neuk. Lôn sanggup, Ayah, walaupun lôn dipisahkan ngon Fira, Ayah. Karena nyan kesalahan dari lôn, Ayah. Bang Chandra pun peugah, lôn teutap cinta keu droeneuh Bang Chandra. Walaupun lôn peumadu, lôn teutap siap Bang Chandra. Nyang penting aneuk bahagia ideh. Lôn pih ikot sit jak keudeh. Nyang penting boceh mantong bahagia. Jeuet, Dek. Nyoe adek peugah lagée nyan, pajan na watée bak ayah. Tawoe di siat u gampông, Ayah. Fira, beutôi kata-kata nyang kaucapkan nyan kah berarti sayang mantong keupada Chandra, Fira? Beutôi, Ayah. Memang sanubari droe nyang peugah nyan bak Bang Chandra? Beutôi, Ayah, lôn teutap cinta keu Bang Chandra. Han meunyeusai kah aneuk eunteuk bak saboh saát? Han, Ayah. Jeuet meunyoe meunan kapeugah aneuk. Sabab atra nyoe memang han jeuet ikot campur daripada keuluwarga, kareuna awak droe saling cinta mencintai. Ayah rela. Meunyoe meunan Chandra, Fira, tanyoe tawoe keudeh u gampông. Jeuet, Ayah. Pajan nyang na watée bak Ayah, tanyoe tawoe siat. Insya Allah na watée bak Ayah. Ayah pajan mantong na watée. Demi kebahagiaan awak droe keuh. Jeuet, Ayah. Ayah permisi nyoe. Hati-hati neuk. Jeuet. Wahai teubuet hana pre-pre. Minta kubu hai taeu. Muka-muka sat, muka-muka sat, dah hai taeu pilih. Teungoh keureuja, Renang? Ilôn kubra hireuen ku cék phon neuh. Pakon hireuen keuh? Lam donya nyoe lé hana jeumuh laén seulaén jeumuh droeneuh. Kon nyan, nyoe kujak keunoe, baroesa na kutitip sesuatu bak Intan. Demi untuk kebahagiaan kah, kan ka lheueh kupeugah bak kah. Kon nyoe cit lagèe cok latèe nyoe, pasti dari droeneuh. Pike na kucok péng nyan, hana cék phon. Na ijok lé si Mukcan kah? Na ijak Mukcan, tapi péng droeneuh hana kucok. Hana deuk lom. Peue jeuet hana kacok, Renang? Hana guna, hana harga. Ilôn kukorban peue mantong demi kebahagiaan kah. Nyan teuseurah droeneuh lah, droeneuh ka pungo keu lôn. Tapi lôn gohlom pungo keu droeneuh. Tapi kah lagèe nyan benci keu lôn. Inoe meunoe meudaji phon, beja jalé keunoe lôn keu kubrat ka luwat keu droeneuh. Rana, apapun cerita jih lôn teutap meudoa keu kah, kah supaya bahagia. Karena kah ka tinggai lé lakoe keuh gara-gara lôn. Nyan droeneuh peureulèe lôn bahagia, pakon Rana! Pakon peucaya lôn lakoe lôn? Ha? Rana, lagèe nyan benci kah keu lôn. Rana, lagèe nyan kah benci keu lôn. Sakét até di cék phon nyan. Sabé-sabé lakèe karu ngon tanyoe. Lé hana rumoh laén, kan keujak laén keudéh. Memang sigoe tameusulet, seumeu udép hai peucaya. Allahu Akbar, nyoe ka sijuek ni. Na can malaria tatawoe u rumoh. Han kujak lé u rumoh kah. Han kujak lé u rumoh keuh beuh. Ya. Wah? Lôn. Aduh, leh. Pajan tawoe gampông? Jinoe, lôn deungoe rumoh. Ka beres singoh tawoe, singoh ayah jak tueng kakek ilèe, ayah jak ngon mamak, boceh preh bak keudè nyoe, pian baru ayah jak tueng boceh. Nyan beutôi kan? Keuneuk beungoh. Beutôi. Lôn tinggai di mak jih, tapi mak nyoe göt siakai. Tapi lôn tinggai di mak jih cit. Bèk beungoh-beungoh nyoe lakèe peurasaan peugah neuwoe, meuneuwoe tan. Nyoe ka nyoe lôn ka. Nyoe meunan neuwoe singoh, kuprok bèe-bèe nyang na rumoh. Oh, Cik Nasrul ko. Waalaikumsalam. Kiban Cik Nasrul? Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Oh, ka lheueh neublèe? Jeuet, jeuet, jeuet. Jak teuk lôn jak keunan. Jeuet, jeuet, jeuet. Waalaikumsalam. Hana kusangka kah, Mukcan, lôn ka peulaku. Ban saboh nyan ka lheueh kuat seutôt keu hana kudupat. Lôn ridot lôn lé Ranang. Seb seunang barô. Nyoe kupeugom bak kuiem, bak aspal kupèe, nyan ka turi jép phon. Nyan pat ka kuteumé. Cék phon, ya, cék phon. Peugah nyoe cék phon, cék phon. Peugah nyoe, peugah nyoe. Oh, ka baik-baik. Cék phon. Beu ujok keu jih kacong ka. Cék phon. Hana cék phon. Hana lôn-lôn ngon jih. Hana, hana cék phon. Nyoe hok lami, keudeh lam lampôh jih. Hana cék phon. Ka peugah nyang beutôi, soe ka baik-baik. Na kajok péng nyan? Na cék phon, na, na, na cék phon. Na, na, na. Na kajok! Na kajok! Hana cék phon, ka lheueh pabéh rosa. Alah, hai. Ho keuneuk kah? Kupoh tanggong. Ureueng ubé puréh nyang peue kupoh. Hana cék phon. Ka lheueh pabéh rosa cék phon. Untông kah ngon. Nyoe hana, eh? Nyoe hana, eh? Ka kugidang-gidang kah? Ka kugidang-gidang. Hana cék phon. Buka. Kiban cara teuma péng lôn nyang ka abéh nyan, kiban cara? Nyang keuh cék phon, nyang lakèe bayeue. Hana teumpat lôn mita cék phon. Lôn keureuja peue jeuet, lôn keureuja bak droeneuh cék phon. Ka jeuet. Meunyoe meunan untuk peuglah péng nyan, nyan mulai singoh jak kueh göt i niréng rumoh lôn, na kadeungoe? Na cék phon, na. Nyoe untuk padub uroe nyoe bèk kameurumpok ngon lôn. Jeuet cék phon. Lusa kajak aju keu akueh gobnyan ka breh utang. Göt, Cik Pon, teungoh aju lôn jak, Cik Pon. Jak aju keudeh, bèk kamat lôn lé. Kiban, Cik Dasrul? Oh, Bang. Jadi, Bang, kan? Nyoe moto. Nyang saboh teuk, Bang, dua boh, Bang. Sebab ata lagèe tapeugah baroe, kan? Jadi, moto dua boh. Nyang saboh ka leupah teumarit u Banda, Bang. Jadi, nyang saboh ngon keupat tinggai nyang tapeuet ngon nyoe, Bang. Hai dak jeuet tapeuet ngon jih tapeuet, cuma na rombongan bunoe, Bang, hana lôn cok, hana moho. Nyoe meunoe Cik Nasrul kan? Nya. Nyoe neuyue peugöt, neuyue tamah, tamah usaha jih. Jadi, até deungoe gob, até rubah keudeh, han mucom peunumpang tadi. Oh, maksud jih tayue boh lagèe bantai meunan, Bang, ya? Ya, dipeuluah nyoe kait, oh, keudroe nyoe. Wah, jadi, nyoe keunan keudroe jadi. Ha. Nyoe, nyoe, Bang, nyoe, Bang. Deungon ureueng inoe, Bang, mucom ureueng tadi. Betul, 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 betul. Gara-gara ada cara dah nyoe. Jeuet, jeuet, Bang. Nyang meunan. Jeuet, insya Allah, Bang. Memang nyang neupeugah, Bang, ide paling göt, Bang. Makasih banyak, Bang. Nyang seng teuingat ku Boceh, tapi hana ngon kulaén nyoe, cuma kujak u rumoh. Ku teuingat ku Boceh. Dek! Bèk lé neubi bungkôh, jak tabeurangkat hai ka teulat nyoe. Nyak. Kon, mana dah kubah ilmu ayah. Mampu dah, Cak? Hai, batèe bibi nyoe di kampung ai. Rhot pampir-pampir moto. Kon, dah kubah ilmu ayah. Weh, nyan beuting rumoh nyoe. Meulupo beuklam nyan, Isa. Assalamualaikum. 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 Boceh. Boceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Dek Muhajir go. Peue na, Nak? Boceh na iwoe ka na. Alah, han keu nyan hai Dek, Boceh mantong bak ayah igoe lé iwoe. Kangen keu Boceh, ya? Lôn lumpo Boceh geuklam. Oke, ka krueng iwoe. Ngon lôn krueng iwoe ka na. Belom nak hai, lheueh pajan krueng iwoe. Hai ka na, Boceh iwoe, Boceh lôn hana ngon keu nyang na Boceh. Alah, hai Dek hai, lôn pikan ku kah kok brat Dek tengok keu Boceh. Dah pina kah kok tahu lôn. Tameulakèe mantong teuk Boceh bagaih iwoe nyoe, bagaih tameu'en-meu'en dapet boh jambé lagèe awai. Jinoe neuk kan kawoe lé kajak jak beuet beuh, enteuk nyoe kawoe Boceh, dek lôn jak peugah enteuk beuh. Bèk batat-batat neuk beuh. Sayang teuk nyoe manyak nyan. Kok brat teuingat keu Boceh. Brat teuingat lôn na lom. Kangen teuka aneuk teuh. Nyang brat teuingat teuh lom keu ayah hai. Pakon naseb lôn lagèe nyoe, ya Allah. Nyoe mandum-mandum gara-gara Cik Pon. Sampai maté ku Cik Pon nyan musoh teubeusa di dunia nyoe. Nyang moto laén, kan? Cuba. Padum ayah na bloe? Nyang nyoe ayah bloe peuet leubeh bacut, nyang jéh ayah bloe 1,7. Chandra, jiôh rumoh droe keudeh. Jiôh, Ayah. Siuroe simalam na, Mak Raja. Mé droeneuh, ya? Hana peue kamé gah. Ah, Fira, cuma ayah lakée bak droe keunoe. Apabila trok keudeh nyoe, bék kapeugah masalah sapeue nyoe. Na kadeungoe nyoe. Peue pih mantong teuk susah seunang beurangkapeue, teutap katabah lam até. Jadi meunoe, Bang, ai lôn peureulée sit droeneuh, teuma nyang bak droeneuh. Jadi beutôi droeneuh geupeurang Cik Nasrul. Ah, nah. Teuma meunoe, Bang. Nyoe malée lôn jih. Hai seubeuna jih ilôn. Keuneuk peureulée sit modal nyang meubacut untuk lôn jak peugöt nyan, lôn peugöt usaha nyan, meunyoe ék jeuet. Abang bi kan? Neubi keu lôn bacut modal. Ah, teuma. Hai, kon ni le, si lôn keu nyoe, si peureulèe, si peureulèe. Hai, beusé keu tabeulanja, kan nyan. Dia padum. Meunyoe Bapak tanyong modal padum, han lôn jeuet peugah, karena le modal nyoe, Bapak. Padum le, ya? Kira-kira, Bapak pipée keu lôn kan, 1.100.000. Lôn bloe blender, bloe kompor, kan peureulèe untuk bahannya. Ini duek nan péng hana payah hana utang lé. Nunjuk mantong keu kuya bahan untuk pakai lom kat. Nyo. Nunjuk mantong hana payah hana utang kuya. Makin banyak hana utang péng droeneuh, péng le lagèe nyan. Lôn seudeukah keu droeneuh, modal droeneuh. Alhamdulillah ya Allah. Memang droeneuh gèt that até, Pak. Lôn lakèe meu'ah bak lagèe that-that, Pak. Ya. Meunyoe ka neubantu lôn. Alhamdulillah, ya Allah, ya Rabbi, Nabi, ya Allah, mudah rezeki. Amin, ya Allah. Dia, nyang meunan neupreh nyoe kuya, lôn acok péng nyoe kuya. Ka jeuet, ka jeuet. La ilaha illallah. Hana ka hék lôn jak, hana lôn teumeung ureueng nyang lagèe nyan. Gèt that-that até, geutanyoe 1.100.000 hana geupeutang. Nyoe talakèe lé barô peutang. Ka keuh alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ka janda memang beutôi han leupah moto, kan ya? Cuman, bak dah rumoh droe. Yo, ya. Yo. Nyang deungoe. Yo, dah terang yuk, yo. Moto hana upu dah peudeuh inan. Hana upu. Jak ju, jak ju. Woe, ka nyang kawoe rumoh droeneuh. Hana bang droeneuh. Mak! Mak! Mama! Ya Allah. Ya Allah, Kak. Ibarat neukak naseuhat nyoe. Iban gak iboh jih tinggai ngon droeneuh batak jih. Hana, gak akai. Makasih, Bapak. Jih soe, Kak? Ayah, piôh ya. Piôh ya, Kak, kami jak bak. Duduk, Kak. Kiban kah neuk tinggai ngon ayah sehat keuh? Jadi bang, kiban bang, peue na peureulèe neujak keunoe bang? Nyoe berarti dek, reuncana phôn lôn neuk woe keunoe, karena Goceh pih teuingat that keu droe. Nyang keudua, lôn pih ka lheueh peugah haba dek ngon Fira, nyang bahwa Fira ka jeuet jih meunyoe lôn muwoe lom droe. Lôn lakèe meu'ah Bang Chandra. Meunyoe memang Goceh neupuwoe bak lôn, jeuet bang, lôn teurimong keu bak nyoe aneuk lôn. Tapi lôn muwoe ngon droeneuh han bang. Lôn bah singoh geujok laén geulantoe jodoh lé Tuhan, mungken lôn bahagia. Nyang penting droeneuh bahagia bang. Mungken na upu dek, Fira ka jeuet ka ikhlas. Bang, lôn muwoe ngon droeneuh. Jih ureueng inong, lôn ureueng inong bang. Sakét sama rasa bang. Seunang pun sama, tapi meunyoe droeneuh sidroe kamoe dua, lôn lakèe meu'ah bang. Lanjut bang. Neubi aneuk mantong keu lôn bang. Droeneuh bah bahagia neuh mantong keuhidupan barô droeneuh bang. Kak, lôn pih ka setuju meusawa droeneuh muwoe dua nyoe. Beutôi mang droeneuh peugah kak, lôn na peurasaan cit kak. Lôn tu'oh keucewa, lôn tu'oh sakét cit kak. Hana peue bang, droeneuh neujalani dua laju. Ilôn bah lagèe nyoe mantong. Peunoh ngon jodoh keu biang göt. Meunyoe meunan yah. Meunoe Ratna, walaupun memang permintaan si Chandra dan beserta si Fira memang ka setuju untuk kamuwoe bak droe keuh lhèe, tapi droe keuh ka tulak, hana peue-peue Fira. Ratna, karena ureueng nyoe bunoe teumasok lôn-lôn Ratna setuju Ratna untuk awak droe keuh saling untuk ka duek beusama. Dan beugateupeue Ratna, dalam agama pih apabila ureueng inong tuha setuju, ureueng inong muda, ureueng inong muda setuju, jeuet dalam agama Ratna. Lôn lakèe meu'ah yah, lôn han sanggob yah. Bah Bang Chandra udép ngon Kak Fira mantong yah. Ratna, meunyoe meunan kapeugah Ratna, aneuk nyoe meunurot peundapat kah bak soe Ratna? Peue keuh aneuk nyoe bak droe keuh ataupun aneuk nyoe bak Fira? Ci kapeugah Ratna. Ayah, meunyoe Bang Chandra geuniet nyoe aneuk nyang gèt yah, insya Allah nyan ék geukira kamoe yah. Karena hubungan kamoe ka baik-baik saja, tapi meunyoe untuk lôn meurumah tangga, lôn meumadu, lôn lakèe meu'ah yah, han sanggob yah. Ratna, Meunyoe memang droe keuh ka anggab lôn sebagai ayah kah, Ratna, uroe nyoe lôn cok keusimpulan jeuet, Ratna. Jeuet, Yah, nyang terbaik, karena lôn pih hana saboh na ayah selain Bang Chandra. Nyang terbaik, Ratna, nyang peureulée lôn peugah nyang terbaik, nyang paleng göt tanyoe, Ratna. Aneuk nyoe bék bak droe keuh, Ratna, dan aneuk nyoe bék bak Bang Chandra, dan aneuk nyoe bék juga bak droe keuh, Fira. Jadi, aneuk bak aneuk lôn, Yah. Aneuk nyoe, Ratna. Bék neupeupisah lôn ngon aneuk lôn, Yah. Ratna, aneuk nyoe teuh aju beuet. Leubeh göt barumoh beuet didikan agama, Ratna. Hana nyang paleng göt dalam donya nyoe selain daripada didikan bak dayah, didikan bak agama, nyan nyang musti tajok aneuk nyoe, Ratna. Lôn sebagai ayah, Ratna, lôn ék lôn pike mandum keubahgiaan droe, walaupun peurtama droe seungsara. Tapi seungsara nyoe lôn balek keumbali, Ratna, meunjadi keubahgiaan. Seungsara nyoe meunjadi bahagia awak kah untuk jih, biaya jih na ayah nyang kira, Ratna. Biaya droe keu udeb, Ratna, ayah juga nyang kira. Fira, nyoe ka peuizin keupada ayah Fira, walaupun droe keuh aneuk kandong daripada ayah Fira. Tapi ayah cukup sayang, ayah kalon si Ratna, Chandra. Kah juga aneuk ayah, tapi ayah cukup sayang keupada si Ratna. Ratna, saboh keuputusan nyang lôn cok, Ratna. Keudè nyang di Bireuen nyan, Ratna, toko nyang di Bireuen nyan, Ratna, lôn seurahkan bak kah saboh, Chandra. Toko nyan awak droe keudua beukarela. Droe keuh beukarela juga, Fira. Toko nyan tajok keu Ratna, supaya dikelola lé Ratna, supaya Ratna udeb bahagia, bék lé seungsara dalam udeb jih. Kiban meunurot droe keuh, Fira, setuju toko nyan tajok keu jih, Fira? Bék, Yah, hana payah lé, Yah. Ratna. Asai troh droe nak saweue lôn, lôn ka bahagia, Yah. Bék katulak, Ratna. Nyan memang permintaan ayah. Karena ayah nyoe manusia, mempunyai hati juga ayah, Ratna. Maka jih ayah cukup sedih. Até ayah kalon kehidupan lagée nyoe. Nyoe mantong kon kehidupan geutanyoe, tapi ureuëng sigohlom-sigohlom daripada geutanyoe juga na kehidupan meunoe, Ratna. Chandra, ayah harap Chandra nyoe keubahagiaan ngon si Fira. Dan juga beukateupeue Chandra, nyoe aneuk kandong daripada kah, saban lagée lôn aneuk. Saban lagée lôn keu Fira, saban, nyoe juga saban. Nyoe bék kalupakan. Apabila Chandra ka kalupakan aneuk kandong, saboh masa geubri malapetaka, Chandra. Dan droe keuh, Ratna, ka anggab lôn sebagai ayah kandong. Putra nyang ka peureulée, Ratna, teutap ka lakée bak ayah. Dek, meunyoe memang droe keuh peureulée lôn bahagia, nyang keuh lagée ayah peugah tanyoe, tulông kateurimong peue nyang ayah peugah tanyoe. Dan aneuk nyoe, Boce, tajak jok beuet. Inoe jimeudoa keu droe keuh, meudoa keu lôn, dan meudoa keu Fira teuh. Kiban mak droe, Dek? Jeuet, Bang. Teurimong laju kak, nyan demi keubutuhan droeneuh cit. Terima kasih, Fira, Bang. Alhamdulillah, ya Allah. Awai lôn seusara, jinoe lôn bahagia. Terima kasih, Bang.